Šukar arakh, pakjavalen dikhutne, šukar alen pana ki jekh emisija tari Roma EU web TV portal. Jekh pozdrav em seljami dži ko sa amare dikhutne, a posebno dži okola kola so i tane stvarno, znači, širinena pozitivno energija. Baš pozitivno energija, isi amen sa o razlogi odoleske te širina. Jekh adalendar i tano prvo so i tano vikend, a dujto so i šužo vreme, trito so isi amen avdive izvanredno, stvarno super gosti, taka da džanela pe kote so akava manuš avela mo eratutno gosti, uvek širinela pe nesi pozitivno energija, pa adaleske, ajde, ačhola dži tumende te spodelinen akava live, ta bi te ova i ko pobaro broj, gigantično broj, hem ujedno bi zamolinava sa okolenda, neli, kola so khuvge akana, odnosno te vakera lenge deka len isi len adava šajpa i preku i platforma YouTube, da, znači, te pratinen amen, te dikhen amen, i ka ovel amenge fino te družina amen, pišinen slobodno tumare komentarja, ka odgovorina, odnosno ake ka muka tumen i tumen da jekh delo te oven tari akaja šuži emisija. Prekrasna emisija, prekrasno gosti, so šaj te ovel, šaj te ovel samo šukar te družina amen maksimalno ko jekh asavko dive, pogotovo subota, neli, subota kova so ake baš i tano relaksno dive. Delinen tumen amencar jekh sati vreme, a verujnen deka na ka žalinen adaleske, soske stvarno ka ovel amenge fino em prijatno. Sar so vakergjum, znači, već tumen džanena, eratutno misafiri mro i tano o Jackson Comedy, Jackson Comedy, kova so već kursirinela dosta berša ki amari romani populacija, i te kako i tano čhavo, znači, šukar, hem normalno tano dosta uspešno ki adaja buti kova so kerela. Sa akava ka ovel amen adava šajpa ko kratka minuti, znači, leja da te kera lafi muabeti. Tumen šunena ma, me mislinava deka o toni tano sa okej, soske te na, ajde, širinen o live, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, a posebno dži ko akala o neve so ale, znači, Ana, jekh pozdrav dži tute, Perijan Sven, jekh pozdrav dži tute, Sanija, pozdrav, Snežana, pozdrav, Ake. Nane problemi, odma rešinaja akava problemi so isi amen, da, soske te na. Ake tano, gotovo. I adava da, znači, amen džaja poder ko amare redovno programa. Akana nadinava deka šukar šungjovava, sine najverovatno internetea problemi nešto, pa kočinela sine, pišingen mange, a me adava odma sredingjum le. Nane te zadržina but više amare eratutno misafire, sar so vakergjum, spodelinen tumeno live, ta bi te ova i ko pobaro broj, te šaj te družina amen maksimalno. Ake, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, nane te zamerinen so pojedinačno na pozdravinaja len, ali nane problemi, ake, već mo misafiri avdive o Jackson. Znači, Jackson Comedy, jekh baro pozdrav dži tute, mo phral, šukar aljan mange ki amari emisija. Zdrav tuke da, mo phral Sevju, pozdravinava sa amare gledačen, manga te zahvalinava tuke so vikingjan me erat te ovav tuke gosti ki emisija. Me zahvalinava tuke so tu prihvatingjan te ove mo gosti, me čačipnaske mora te vakerav deka već otprilika duj berš trudinava te arakhav tu but, zauzeto sijam but, preterano koncertija, buti, pare, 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 pare. Akana sar astargja korona, džanea sa man rodena ma koncertija full, o kalendari zafatimo, nane ma ni jekh sabota slobodno fraj. I taka da ake nesar arakhljam. Dobro, vo red. Jackson, i emisija vikinela pe Odova sium me. Amen ka počina nešto, na džanava, dali dikhljan, iskreno ka ove, iskreno mancar, dali dikhljan jekh emisija mandar tari Odova sium me? Dikhlum, na jekh, poviše putija dikhlum emisija tutar. Ma khuv četke akana, vaker iskreno. Na, te merav čače, iskreno. Dobro, vo red, dobro, vo red. E pa džane so akana, tut isi tu, ajde vakerava agjaar jekh privileg. Ki akaja emisija, so ake rešingjum hari te promenina nesave bukja tari emisija, a soske o razlog ka vakerav tuke, tut nane tu buka but berša, znači, Odova sium me poviše tane dži akana manuša avena kola so isi len nesave berša sredna, znači, isi len so but te vakeren da, ne bi ovel nefer akana i tu da te pučav tu, soske nane tu but berša, tu tek akana pherdan 22, da, 23, da. I 28 si. 28. Ja. Dobro. Te sium me da negde. Amen ka dža podori kadalea, znači, ake, ka promenina nešto tari adaja, te vakerav, tipično, klasično emisija tari Odova sium me, adaleske rešingjum tuja, soske tuja šaj te probinava adava, i nadinava deka ka ovel i tuke šukar, a i amare dikhutnenge, znači, ka ovel šukar. Nane te zamerine mange, dokolku tu mangea adava te ovel promena, nane problemi, dokolku na, pa ka irana amen keda klasika, klasika, znači. Agjaar, Jackson. Prvo, kotar avea, koj tano Jacksoni, sar vikinela pe, kotar avela amenge, kaj živinela, ne moraš te de amen adresa, samo ake kratko, jekh tikni avtobiografija tri. O Jacksoni avela tari Topana mala, živinela i Germanija momentalno, ko Remscheid. Inače, šukar čhavo, skromno, nežno tano. Šaladžija, sa so džanena le sarine. Isi ma 28 berš. Bavinava ma so komedija, normalno, sar so džanena. Počmingjum, angle živinava sine ki Belgija, ked počmingjum. Počmingjum agjaar te kera mange me video, te čhav mange ko YouTube. Hem sar don denes, so kera me skeč. Znači, vo red. Ajde, amen džanaja deka tut isi tu isto, to dati tano, znači, jekh manuš kova so bavisalo isto komedija, pa šukar tano hari i te vakera kastar sa posedinea adava, znači. Neli? Na haljum te pitam? Vakerava, to dati tano jekh manuš kova so isto bavinela pe komedijaja, pa šukar tano hari te vakera i kotar da tuke ko gene, znači, adava hari glumačko talenti, hari, neli, komedijansko talenti, kotar posedinea adava? Pa te phenav tuke iskreno, me, amen sijam asavki ki familija sa, koj džanela me šukar, džanela mande, isi ma isto pobaro phral. Isto ov tano agjaar šaladžija, lafčija, ov tano šaj te vakera mandar da poviše, ov so kerela lafi isi le face kova. O da, pa ajde phenja, džuvlja, me sijam sa agjaar, prirodno. I mange sebepi sine me amala so teringjum ma te počminav te sniminav. Soske me stalno, me poviše sum ki šala nego ozbiljno. I ola teringjum ma te počminav te sniminav. Phenava, ajde ka pokušinav. I agjaar faktički amenge odova genetski familijarno. Dobro, Jackson, akana opustin tu, me džanava, isi tu li trema hari ili na, iskreno vaker? Na, na. E, pa super, odlično. Vaker mange iskreno, dali nekogaš lena tu ko obzir i ako ozbiljno kerea lafi o manuša? Iskreno, na. Na, ked kera ozbiljno da lafi, mislinena zajebinava ma, ja nešto gluminava, kera. Mora te asokera ma pa te verujnen. A soske so kerena pe okola manuša, primer, kola so, dali tano jekh delo adava, znači, džanea već deka na verujnea, pa mora te asokere tu. I te šaj te verujnen tuke deka nešto ozbiljno vakere. Pa dali tano dobro, džanea so džanela li adava te nervirinel ponekogaš? Koga nekoj na verujnela tuke, pa mora non stop te asokere tu, pa te verujnel tuke. Ja, pa mange iskreno odova, me mo smrt te asokera ma, znači mora te asokera ma, pa te verujnen. A amare Roma te asokere tu da na verujnen. Na, be, šalinola pe be, ej, lea li be, lea li ka kere lafi. Normalno nervirinola. Ponekad phena, soske baš me odova birinjum te kerav, nikoj na verujnela ma, našti lafi kere. Znači, keda ikljovea da amalencar da i nešto te vakere da, već havalen stvarno ulo mange akava, astarda ma milicija, kergja mange, ola na verujnen. Dikh te vakerav tuke, me pašaja mala više džanena ma sar dišinava. Ama agjaar društvo nekoj so na džanaja amen, kova bešljam duj trin puti, ola harica pophar. A me pašaja mala džanena ma. Jackson, vaker mange, kozom berš si tu, dali sian ženimo, čhave? 28 berš si ma, ženimo sijum, trin čhave si ma. Aha, dobro. Korem šaj beše, pa me džanava porano sine ki Belgija, ili? Ki Belgija sijum sine, ja. A akana živinava korem. Dobro. Vo red. E, akana. Pošto vakergjem ka promenina hari nisave delja tari emisija, ali ka dža poadarik, avdive ka mangav te probinav jekh eksperimenti tuja te kerav, te dikhav kozom sigate razmisline, em kozom sigate šaj te odgovorine. Na, kere te de mane so gluvcongoro hapi, em te asavo eksperimenta kate te šlugirina. Na, testi keraja baš i, dobro. I korona, te dikha akana kate, dali tu stvarno korona isi tu ili na, pozitivno ili negativno. Ajde ka dikha kaj o testi. Pa phrav to muj. Okej. Znači, nae problem. Agjaar, pre nego so ka dža amare testea, me mangum pana jekh puti te pozdravinav sa amare dikhutne, te vakerav širinen o live, ta bi te ova iko pobaro broj. A e testea ka muka hari amenge vreme, a o interesno, i tano em adava interesno ka ovel isto amare dikhutnenge, soske ka aven ko prvo puti ka aven nisave prašanja tuke, kola so brzo mora te odgovorine le i iskreno mora te odgovorine le. Okej. Znači, brzo em otkriveno. Adava po prvo puti ka desino pe, me mislinava deka nikad, dikhlum tu, pratingjum tu dži akana, nikad na sine tu adava doboka te vakere tutar, znači, privatnost. Okej. Znači, ka dža hari ko privatnost, da? Nane problem, slobodno. Normalno, na ka zadina amen e čhaven taj romnja, nego samo tut sar personi, sar ličnost, nane problem. Znači, adava ka kera, ali pokasno ka dža adaleste. Mangava jednostavno te ikera e manušen hari ki adaja te oven radoznal, znači, ko radoznal. Okej. I amen normalno ka kera amenge pale amare emisija. Ake, jare, baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne. Dikhena amen, na dikhena amen but, samo 150 džene. Pozdrav, ne. A šaj poviše, da? Ajde, poviše ako mangena te dikhen, onda širinen o live, ta bi te ova iko pobaro broj, ake te dadeskere jekh pozdrav i mereske. Pozdrav. Iker tu, mo čhavo, ma predajn tu. Kerava, mo dad, ko avtobusi sijum i kerava. E, avdive, ake ka ovel tuke potrebno pomoć. Šaj te vakerav tuke, ake o Miki da, jekh baro pozdrav dži ko Miki da. O Miki da pozdravinela tu. Pozdrav, pozdrav dži ko Miki. Jackson, avdive peljan akate te beljate. Šaj te vakerav tuke deka ke te rastura. Abe, osetinava ma ke odeja fotelja čhigjan ma struje. Abe, ke te rasturam sega, džane sar spremisalilum pe. Avdive raspoložimo sijum baš okova sa ambrela novinarska pučiba. Ajde, baš interesinela ma te dikhav se do. Ačka pučav tu, isi vreme. Isi vreme. Okej. 15 minuta počinajem. Tu ka birine kozom te pučav tu. 10. Nane problemi. Nane problem. Znači, džaja podorik. Ajde. Ake agjaar. Vaker mange tu, momentalno, so kerela o Jacksoni, dali pripreminela nesavo nevo proekti, akana baši i pandemija ili momentalno mukljan sa ki strana, bavinea tu nešto javerea? Pa, te phenav tuke pravo, isi ma dosta skečija te sniminav, ama sar so vakergjan, akana baši pandemija, nali, sa phanlo okova i našti bašo thana te koristina te snimina. Ama mora te vakerav javnost, jekh novost, akana ponedelnik snimina jekh spoti, kova so kergja gili o Šekil hem o Erdžan. Tari e gili Čhaj Thuli, mislinava džanena la sarine. Kerela pe lafi dujto delo Čhaj Thuli, giljavena o Šekil hem o Erdžan. Akana ponedelnik snimina o spoti. Kozom vreme ka trajnel otprilika, koga šaj te računina e spoteja te iklol? Pa, akana bašo spoti, amen sniminaja le jekhe diveske, posle zavisna taro montažera, sar ka montirinen o spoti, kozom vreme ka džal. Ama me mislinava deka jekh kurko, duj maksimum ka džal. Dobro, šaj li te džana koj montirinela o videa? Ajde. Ja, o videa montirinela tano o Šekil. A snimibe snimela jekh amal, o Ricardo. O Ricardo. Pa ake pozdrav dži ko Ricardo em dži ko Šekil. Me povikingjum e Šekile te avel ki emisija, o Šekil vakerela deka na iklola nigde ki emisija. Ajde, otkrin mange, soske na iklola. Ja, tačno, ov odbinela počesto, sarine na mangela te iklol. Akana tačno te vakerav tuke soske na džanava, ama džanava deka odbinela bute dženen. A na mangea te otkrine soske? Na pučljan le nekoš te vakere, be, dobro čhave, tu soske na, ni interesinela ma so ka pučav le akana, me lestar ka pučav. Garavea le. Tu na džane. Znači, na džana, iskreno na džana soske na mangela. Dobro. Dobro, u red. Ma te potkupinav e voditele, za da polesno te nakhe. Dive dat, ale, a si vaš te potkupinav e voditele, ma te rasurine le. Ka pere pari so aljan akana akale stolica te džane. Dosta tu sa zajebine, ačhare amen da tut te čhave. Ma ki dar. Samo me valjanjum pozicija te me na celo vreme razmislinav, ma te iklol nešto ki televizija. Na, na, šukar i tano adava te šaj te relaksirinen pe okola manuša kola so našti pratinen tut, te dikhen barem televizija. Te dikhen pe televizija. Najpre te dani samo daljinsko da ba. Vaker mange, kotar akala inspiracija em koj pišinela tuke tekstija? Dali korkori pišinela tuke sa akala, te vakerav, tekstija ili pa o gluma te stavi ili pa nekoj pomožinela tut? Sa me korkori kera mange me tekstija. Isi ma isto skeča taro vicija počesto dava. A isi ma mle lično pišime da. Sa me kera mange korkori. Kozom otprilika, koj pomožinela tut ko tro video korkori keda kerea? Snimibaja, mislinava, celo montaža, celokupno redakcija, isto li pala tut nekoj pomožinela tut? Ka kerav tuke pravo, korkori me sniminava ma, spreminava ma, odova šminkibe, urajbe, akari okori. A baši montaža ponekad me, ponekad agjaar ked ukljola ma mrz, bičhalava ko Šekil, ov isto montirinela ma. Ked sniminaja palem zaedno me skeča, soske isi ma dosta skeča, alea da so snimingjam ov. Isto ov hari ideja, hari me, ked sniminava me dadea, leskiri ideja, me ideja. Znači, sekaskiri ideja pohari, pohari kedaja. Normalno, kana duj šere, jekh šero na isto. Aki Jana pučela tu, pozdrav Jana, bičhalela tuke, Jana Snežana Jašarevska. Pozdrav dži late da, normalno. Vakerela, puč le keda em kaj hem više dobinela ispraćaj bašo skečija. Inspiracija bašo skečija. Pa me sar so inspiracija, oj hala o bukve hari, soske momentalno na bikingja dovoljno doze, Pa dobro. Na irangja dovoljno i adaleske hala. Iskreno, dobina inspiracija ked sijum ko toaleti, odoleske da pučela ma, soske džanela. I te ikhel dali sijum realno akana, dali ka kerav kolaj. Ked sijum ko toaleti, avena mange but inspiracija, ko sojbe. Ponekad isi momenti ko sojbe asava. Inspiracija ko kenefi? Ko toaleti, ja, em ko sojbe. Isi momenti ko sojbe asava. Aha. I? Posle i ušta, i pišine. Ja, pučela ma i romnija, be, so asan, ilan ko sojbe, so, vakera, so, but so te kerav tuke, phena, ko cirkus sijum se celo rat. Dobro, koja, vaker mange, dali isi tu niso kontakt so Hajgara Band, em kola tane tumare odnosija so Hajgara Band? Tu sar individuum, akana, sar Jackson. Ja, so Hajgara Band, me isi ma kontakt sekase, me poštujnava len, me sijum potikno len da džanea, normalno. Znači, amen sijam i grupa ko Facebook, sijam i grupa, kontaktirinaja ponekad. Stvar sijum so Hajgara Band. Sarinen. Ja. Bašo skečija vakergjem deka korkori šminkinea tu, odnosno šminkinela tu nekoj javer. Ke sniminava me korkori, kerava ma me korkori, a ke sniminaja, primer, spot, ja, koj arakhlola ote Džulija, kana šminkinela ma, kerela ma. U stvari, me na džanav te šminkinav, me šminkinav ma ked kerava ma opa cupa, me danda, me povja odova, ja, ama agjaar te šminkinav ma našti, me na džanav. Ama niso pomoć nane tu taro javer personi ko skečija, stvarno? Akana mislinava i montaža da, em tehničko da. Sa, da, korkori. Sa me korkori, ja. Bravo. Adava koštinela vreme, na? Ja, pa poviše ote džala vreme nego so spreminea tut te snimine, akari, okori. Da. Montaža poviše vreme džala. Dobro. Ajde, vaker mange taro TikTok, sar džala momentalno i buti ko TikTok? Dikhava tu i da te da sian dosta aktivno. Pa, te phenav tuke pravo, ko TikTok momentalno poviše o TikTok tano ko trend. I phenava, ajde ka počminav hari ote da te kera video, te ovel hari gledanost ote da. Ama dobro, ide nekako. Ide nekako, znači, dobinea so dinari. Ja. Kas isi poviše, iskreno vaker mange, ana ili tut poviše followa ko TikTok? Ko TikTok mislinava man, ko Instagram mudarela oj. Stvarno, ko Instagram pojako i ana? Isi la 17, 20 hiljade, mislinava. Pa so le oj, so kerela? Pa ništo na kerela oj. Na, pa oj kerela buti šminkencar. Kerela reklame bašo ola make-up. I pratinena la, čače pratinena la dosta džene. Pa eke okova puti isto sijam sine live, me em o Šekil. Znači, amari strana dikhena amen eftavarde džene, a latar dikhena la 280 duše. A keda vakergjan okova jekh skeči so sine tu, u stvari, ko TikTok, Aleksa, o alakoro li anav Aleksa? Na. Na, odova tano Aleksa, so isi akala sar ko iPhone Siri, so kerea la lafi. Abe, dobro, ko ozbiljno me tut na adžikergjum tu akana, soske ozbiljno odgovorine? Tu očekunjan Aleksa te krstinava. E pa, ajde, ka ačhol lake Aleksa, agjaar da ačhilo lake sar ne mislinena i Aleksa. Pa dikhe, izgleda oj tut koristingja tut, togaš čhigja pe adale Aleksa, Maleksa, em dobingja poviše followa nego tu. Stalno koristingjava, kergja ma tangali, dinari na ačhilo ma ki džep. Ake, o Miki pišinela jekh pozdrav dži ko mo phral o Miki, vakerela, Jackson, dži kaj reslean so Apšibung? Paše sijum, ote sijum, paše sijum. Na brkinde tu panda taro? Akana 20. isi ma termini pal divas. 20. Dobro, 20. Šukar, šukar bano akatar te ikljove akate, pa posle adava, te šaj te dža. Osim na sijum važno. Jackson, spremno li sian be, ajde. Ma šaj li te rešina adava problemi kova so me, ja. Ajde, ajde, ma te kera mande, me da. Ma, a, te muka tu hari te šaj te. Ajde, pa. Dobro. Le tuke pani, smirin tu, smirin te nerfe, hem počinaja. Jela mani pani, ka čhi ma nešto te kera, ha? Na be, na. Me ka pučav tu, me ka odgovorinav tuke akana soj. Ajde, tumen spodelinen o live, znači, pa za 2, 3 minuta, 5 minuta počinaja adava jekh tikno, ajde ka vakerav challenge. Jekh tikno challenge ka kera. So, mora te lav pani. Na be, vakerav tu te osvežine tu pani. Na be, me osvežino sum, ja, tari sijalica, šukar ma. Znači, mora te vakerav akava deka na dogovorisalem, stvarno na dogovorisalem, ake o Jackson da kate akava ka potvrdinel deka nisavo dogovor nae, nego i ov da na džanlja, me, ake, akana khuvgjam i godi, vakerava, ajde, akava puti, e Jacksone ka rasturinav. Znači, dži akana sa so ine mo gostija, sa nekako, ajde, mukljum adava poverenje, ajde, nekako vodine računi, džane, pophure, pa ajde, hari te sikave niso tertipluko, hari, neli, ponašanje. Abi so kera, Sevgil, muk tuke than baš javer emisija, me vakerav tuke. E pa ka sviginel pe tuke, ako sviginela pe tuke ka ave, pa. Ajde. E, agjaar. Ka kera jekh tikno challenge, normalno povezimo e emisijaja, znači, odova sijum me. Normalno ka džal sar individuum tute, znači, tre prašanja, tre odgovora. So šaj posigate, adava pošukar tuke. Znači, poviše ka šaj te posigate, znači, ka šaj po, ajde te vakerav agjaar, znači, po iskreno, akate tano but važno iskrenost. Znači, te ove iskreno, em te odgovorine brzo, nane nisave strašna prašanja, ka ovel normalno o prašanje tuke lično, da bi te šaj amare da dikhutne te pendžarene Jacksone tari javer strana. Znači, individualno te bukja, tu šaj te birine 10 prašanja, 20 prašanja, 30, 40, 50 ili 60 prašanja. Ajde te dikhav to murši pa akana. Aha. A kotar ka džane deka sum iskreno, ka čhema i da pipka sa kole emisije so kere? Pa dikh akana i televizija džala pala tute. Ja. A so mislinea, soske phirela i televizija, soske džala, soske tani aktivirimi? Soske čudo te keri ki struja. Znači, vodi račun. Ajde, ajde, okej, ka počnemo. Rešingjum avdive, me vakerava, rešingjum avdive te Znači, te mudarav tu. Da, ajde te šuna, okej. Akava pučiba li ili agjaar? Na be, ake me vakerava tuke. Dali spremno si? Spremno si. Znači, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Kozom prašanja mange? Birin akana, ama muški. Ajde, muški ka džala ki 20. Ni but ni hari. O, 20, 20, but hari. 30. Ma murš inan ili so inan? Ni tuke ni mange 15, ajde. Perave ma pišmani. Hari, 15 tane but hari. Znači, ajde. Ajde, mukhava tuke ko vasta, ajde. Ti emisija, tu vodine. Pa dobro, vo red, me mora te pučav tut kozom prašanja bi mange. Aj, tu ka vakere stop. Agjaar ka dogovori. Vaker stop. Važi, šaj li? Ajde, važi. Kozom samo bari emisija? 1 sat. E pa, tačno, ka genjav 1 sat, em ka kerav stop. Ajde, okej, ajde, važi. Okej, spremno li si? Ja. Okej. Prvo prašanje. Ama brzo mora te odgovorine. Ajde. Znači, nane adava misliba kova, važi li? Spremno li? Ajde. Ajde, širinen tumen o live, ta bi te ova pana ko pobaro broj. Vaker neka širinen o live. Širinen, širinen, so poviše keren o live lastuko. So poelastično pošukar amenge. Ake. Palo akaja emisija šaj ka daran o manuša te aven mande ki emisija, da, ama nane veze. Me širinav. Me phagava mrazo faktički. Dobro. Ajde, Jackson, idemo. Tri, dva, eden. Sar počmine o dive? Te phrav me jakha. Senseo kafa ili domašno? Ništo. Kole poznato ličnostea bi mange sine te pije kafa? Angelina Jolie. Koj to omiljeno filmi ili serija? Titanic. Koga bi kerena tutar filmi, kova bi ovel sine o naslov? Jackson Comedy. Obožavanje domašno životinja. Komarco. Domašno životinja, komarco, dobro. Komarco? Ovda je životno grev. Dobro, ajde. Omiljeno televizijsko šou, kova je tuke? Vendredi tout est permis. Francusko. Vaker be, amen da te razumina, so je adava? Petok sa i slobodno. Petok sa i slobodno. Ja. Čitingjan li dži akana te životoste jekh lil? Čitanka. Na be čitanka, lil. Na, na, na čitingjan. Tikno ke sem se, na ima, na manga. Knjiga, knjiga. Knjiga, na čitingjan. Kase bi mange sine dueti te slimine? Gili li? Bez razlika, gili, gluma, so bi bilo mange. Dueti te snimina, čhivgjam ko filmi, na džanav akana. Ajde, ajde. Taro amare pučea ma akana. Pa, bez razlika, amare, stranska, nane veze, nane veze. Ricky Martin. Ricky Martin? Ja. Dobro. Ajde, otkrin jekh buti koja so kergjan, a nikoj na džanela odoleske. So čorgjum? Pa so čorgjan, ajde. Šali. So čorgjan? Šali, šali. Šali čorgjan, a, šali. Ja. Baš. Kola manuša najviše nervirinena tu? Čalımdžije. Čalımdžije. Aha. Trin lafende sar bi opišinejne ti buti, soske sijan prepoznatljivo? Ko trin lafija. Soske sijum šaladžija. Trin, trin lafija. Znači, objasnin akana ko trin lafija. Soske sijum šaladžija, trin. Trin, a, dobro. Dobro. Kola manuša najviše nervirinena tu, vakergjan, o čalımdžije. O čalımdžije. So najviše sviginela pe tuke te bukjate? Me bukjate? Ma, sar vakerela pe dova, so nane ma ladž. Soj najpharo te bukjate? Najpharo me bukjate? Pa, najpharo me bukjate so mora te kala mi brada. Ked kera ma džuvli. Mora te ikere ti brada? Ja. Me mislinava ka dikhlum tu negde i bradaja da, džuvli sijan si. Dobro, ko skečija na ikalava, ked sniminaja spotija čhancar, ikalava. Ta, na primer, ponedelnik ka dikhen ma bizi brada. So kerela tuke ti buti najgordo? Najgordo. Ajde. Dikhe ka nane doboka opasno, me samo da rakergjum tu. Na, nane ko zna so. Mi buti kerela ma najgordo. Iskreno, ki mi buti kerela ma gordo. So na dobinea plata. So na dobinava plata. So khuvela mange samo agjaar šukar cena skromno tar YouTube. Tar TikTok. So kerela tu, so kerela tu najgordo ki ti buti? Pitanje dingja ma, a so kerela ma? Abe, gordo so primer, kerela tu gordo ki ti buti, neli, sekoj jekh buti, so kerela, udžarela nešto, neli? Koj so ja da? Mangea te vakere gordo sum so sum poznato akar kor bašo doma jede? Nane veze adava, našti me te odgovorinav tuke so tu osetine. Na džanav so kerela ma gordo ki mi buti. Me agjaar da sum grdo akana, pa na mi buti te keren ma grdo. Na džanav, čače, iskreno na džanav. Dobro, vo red, vo red, nane problem. Isi li nešto dži akana so manglan te kere, na kergjan? Isi but buča. Jekh adalendar soj? Sar, na primer, mangava te sovav so Jennifer Lopez, ama o problemi so na lela ma sojbe, mora te lav hapja. Ma but mangava, ama našti nisar te kerav. Sar tikni pa mučina. Keda ne bi bavinea tut sine ake glumaja ili skečenca, soleja bi bavinea tut sine? Papagalkaja, ka ovav sine vodovodžija. Jekh baro pozdrav dži ko kako Penka, o vodovodžija. Ake me akana. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav. Dobro. So manglan sine te ove, keda sijan sine tikno? Tikno, ke sijum sine, mangljum te ovav. So mangljum te ovav tikno, be, tikno sijum sine, bistergjum ma. Dobro, vo red. Kole političare, ako na džane, džane ili na džane, ajde, odgovor, nane veze. Na, tikno mangava sine but te khelav Michael Jackson. Hem uvek sine ma odova filmi te ovav poznato ko khelibe. Pa, ke već. Taro Michael Jackson. Već čhigjan tuke anav Jackson. Adaleske. Me na čhigjum ma, o dad čhigja ma. Ov li čhigja tuke adava anav? Ja. A ke to dad vakerela pekari manga te ove. Pekari? Pa poviše mlekari nego pekari. Jackson, kole političare najviše cenine? Samo jekhe ili šaj poviše te kera politika? Ajde. Na džanava, iskreno, nisave političare na ceninava, me najviše ceninava tane me dade. Na deka akana ko live te kera politika. Ma khuv četke akana to dad so akate, a vaver. Na, iskreno, sekas poštujnava, sekas kerava, ama te ceninava agjaar nikas na ceninava. Dobro. Iskreno. Vakergjan te ove iskreno, mora te ove iskreno. Iskrena de di. Ake. Vaš, ajde, omiljeno boja koj tani tri? Plavo. Akana jekh specijalno prašanje. Spremi tu. Ajde, ajde. Keda bi ovel tut sine natprirodno moć, so bi mangea sine te promenine? I mande ili agjaar voopšto? Znači, pana jekh puti pučava tu. Keda bi ovel tut sine natprirodno moć, so bi mangea sine te promenine tute, uopšte, vaverende, ko sveto, bilo so. Promeninav. Te promeninav i misle manušengiri. Te misline sa pozitivno. Te asan poviše, primer, ili sar? Ja, ja. Vo red. Mora te vakerav, Jackson, tu da priznaj, dali amen siem sine dogovorime nešto? Na, na, te merano. Znači, ma te mislinen deka nekoj dogovorisalo, znači, akava tano stvarno, Da, akava spontano. Znači, spontano. So najviše asakerela tut? Komedija. So najviše rastužinela tut? Ova sva. Koja posledno poraka bičhalgjan avdive? Posledno poraka bičhaljum avdive. Te phrav samo te čitinav. Ajde, ajde, čitin. Šaj, ama ov iskreno. Okej. Posledno poraka, okej, ja. Kaske? E Anake. So bi vakerea sine baši aktuelno situacija za COVID-19? Ništo, te arakha amen, te počitujna o pravilja, em te izbegina poviše te ova paše manušen. U red. Dali tane o Roma tari dijaspora spremno za popis? Ne spremno, ama kozom aktivno na džanav. Ajde, po tvoje, so mislinea akana, to pučiba. Dali tane spremno o Roma za popis ki dijaspora? Me mislinava po moje spremna tane, sar so dikhava agjaar ko Facebook, spremna tane. Dobro. Jekh buti kova so bizo odeja buti našti živinea. Telefoni. Telefoni. Telefoni li? Dobro. Ja. Ine jekh tikno prekid mande. Naj problem. Aštek. Mora te dža. A, kate, da. Ajde, dali ka šaj te, jekh buti kova so bizo odeja buti našti. Sar bi opišinea tut ko trin lafija? Sar opišinava ma ko trin lafija. Da, da. Opišinava ma ko trin lafija. But hari dingjan ma trin lafija. Hajde, vaker poviše, naj veze. Ajde. Me hari mangava te mučine ti godi, ama dikhava deka na mangea te mučine but ti godi. Ajde, ko trin lafija ka ačhova, me sijum murš. Ajde. Pa, šukar čhavo, šaladžija, pozitivno. Ama te džane deka to dat rasturinela tu, samo te džane. So pišinela? Vakerela, bizi ližalka našti živinela. A dobro, džanela me cak. E, pa hovave, znači. Nejse. So najviše darakerela tu? So najviše daravela? Kijameti. Propast sveta, znači. Sar tankujnea energija? Sar? Sar tankujnea energija? Sar tankujnava energija, sojbaja. So kerea keda isi tu slobodno vreme? Keda isi ma slobodno vreme, iklova amalencar, khere, familijaja, iklovaja, čhavencar. Dobro. Manuš kova soj tano tuke primerno ili uzor? Koj tano to uzor ili to favoriti, dakle, ko to životo? Favorit? Pa, ajde, kala primer mo dad. Gudlo kova tu najviše mangea? Šekeri. Johnny, Johnny, yes, papa. Kova pučibe najviše tut nervirinela? Kova pučibe ma najviše nervirinela? Soske pije? Sar i tano oset te ove pendžardo? Pa iskreno da kerav, od prvi na početak interesantno. Ama hari posle banalno. Koj tuke sa interesno posle. Ja, seko početak isi le normalno po kraju, da, apsolutno. Kova tano najšukar sekjavanje ko to čhavorikano životo? Čhavorikano životo najšukar sekjavanje sine mange ked sijum sine ki Makedonija, tikno, ked snimnaja sine Abecede, čhavorikano suno, togaš sine mange najšukar sekjavanje. Dobro. Kova sine najšukar komplimenti dži akana so dobingjan? Najšukar komplimenti, pa me uvek dobinava šukar komplimenti, a dali pozitivna, dali negativna, mange sa šukar aven. Dobro, akana. Najšukar komplimenti. Kova sine najšukar taro sa? Pa ajde ka vakera, najšukar komplimenti ked phenena kraljo sian. Džane, o srpska vakerena kraljo sian. Da, da, kraljo. Džekson, kova najvažno sovet dži akana dobingjan em kastar? Najvažno sovet dobingjum, najnormalno, taro mo dad, taro mi daj. Okej. Kova najvažno sovet dengjan nekaske dži akana? Me čhave. Kole glumceja ili glumcoja bi mange sine te dža ki večera? Glumceja. Kase? Igor Džambaz. Bi mangava so Igor Džambaz. Dobro. Kole glumce ili glumce, okej, kole filmeste rungjan? Pa rungjum ko dosta filmija. Ama najviše koleste? Te vakerav tuke pravo, na džanava sar vikinela pe o filmi, ama sine jekh delo so dikhljum, sar i daj em o dad na, i romni em o rom na nakhena, i o rom pakungja pe šeja te džal peske, a i čhaj lelja te rovol, em vakerela pe leske: Mo dad, ma dža tuke, lelja te rovol. Othe leljum te rova. Na džanava sar vikinela pe o film. Dobro, nane veze, ake objasningjan šukar. Ja. Kole situacija te asandiljan but, dali šaj te izdvojine jekh situacija koja sine dži akana te životoste, te vakerav nešto naj, onaka, ačhili tuke ko sekjavanje, kote so stvarno asandiljan ama epten, so se dušaja? But kote asandiljum me dušaja. Šaj te izdvojine jekh? Na avela mange akana ko momenti jekh situacija. Blokirimo sijum, džanea sar? E pa, dobro, tu šaj te vakere stop da, nane problemi, ako buti tuke, me vakergjum tuke adava pravilo. Ajde, stop. A, ma te dža dalje, demek stop. Da. Ili pa akava, ako na mangea, vaker dalje, nane veze. Na, na manga, nego na avela mange ki godi. Da, dalje. Dobro. Kova akteri bi mange sine te imitirinel tut ili te gluminel tut? Kova akteri? Kova? Pa, Dišo. O Dišo. Da, nek ovel o Dišo, pošto sar ne vakerena, a me imitirina e Dišo, phena, aj nek ovel o Dišo. Pa akana sine baš o pučibe, manglum te pučav tut kas tu imitirine, kole akteri bi mange sine tut te imitirine? A, kas me manga te imitirina? Da. I gluma. Pa me bi manga te imitirinav Charlie Chaplin, ama. A roleskoro. V red. Kova naslov bi ovel sine ki ti avtobiografija, kad bi avtobiografija dea sine? Naslov. Šužo pitanje. Pa me dava samo šuže pitanje. Me vakergjum tuke novinarsko, akana akava. Bešlum ekstra te pišinav tuke sa akala prašanja. Svetlinata na Jackson. Znači, tu ačhovea ko Jackson. Ja. Dali isi tut nesavo garavdo talenti? Garavdo talenti? Ma dobro, nane baš garavdo, ama okej, khelava. Kad bi ovel sine tut mogućnost javer karijera te kere, so bi mange sine te ove? Violinist. Bašalea violina? Bašalava, ama mande ki misla, tererererere. Dobro. So kerela tut najzadovoljno? Najzadovoljno. Najzadovoljno kerena ma me čhave, keda tane radosna. Isi li nešto so manglan te kere, na uspengjan te kere? Ali dikh, me mangljum te vazdav jekh zgrada ki Germanija, ama na resljum jekh cigla. Peli celo zgrada, baš jekh cigla. Za malci. Koja lošno navika isi tut? Lošno navika. So kerava ja. Aha. A koja šukar navika isi tut? Šukar navika. So čhela ma te svav rano ked sijum ki buti. Džekson, šaj li panda ili? Ajde. Dobro. Ako isi tu panda? Koja životna lekcija sikljan dži akana? Životna lekcija? So lelje mi vozačka, so astarđe ma tu. Najbari životna lekcija mange de. Znači, jekh apel, ma vozinen mate, ma vozinen keda pijen. Ja. Omiljeno gili koj tani tri? Omiljeno gili. Taro Ricky Martin. Koja? Marija. Dobro. Sar počmine o dive normalno? O dive počminava normalno, samo so phrav me jakha, o telefoni, dikhava so isi so nane. Posle džala sar so džala, daj, ušteja, thovea tu, spreminea tu, i taka daj. Koj tano to omiljeno sportisti? Omiljeno sportisti, Beckham. Koja sine ti prvo buti so kergjan la? Prvo buti te životoste? Prvo buti vodovodžija, sastargjum klešta klasa. Stvarno, neli? Ja, oja, stvarno, tikno sim sine me papoja, dža sine pomožinava li. Me papo sine vodovodžija, dža sine me papoja. Mi prvo buti odoja. Dobro. So kerea sine ko to slobodno vreme? So kerea ko slobodno vreme, keda isi tu slobodno vreme? Phengjum tuke, ikljova malencar, familijarno. Ko trin lafija, ki ti buti, so e najvažno i tano te pazinel pes? Ki mi buti. Najvažno tano te pazine sa, treba te pazine sar ponašinea tu te publikaja. Ako već nekoj mangela tu, treba te džane sar te ponašine tu te publikaja. Na sine akala trin lafija, sine 13, ama aj, nema veze. Naj veze, naj veze. Šukar spravine tu, dobre. A soj tano pharo, najpharo ki ti buti? Pa najpharo ki ti buti tano, keda nekoj mangela te provocirinel tu, a tu te reagirine odma, a, u, a, u. Odova i pharo, ponekad džane amare Roma mangena te provocirinen, te izazivinen. Ama tu na valjani te obratine pažnja odolese. So najviše obožavinea ki ti buti? So najviše obožavinava ki mi buti? Me obožavinava sa ki mi buti. Odoleske da kerava le, te na obožavinava, na bi kerava. Dobro, vo red, ama so najviše, znači, akana kad bi izdvojinea nešto, so bi izdvojinea posebno ki ti buti. Ke sekoj jekh, neli, ki sekoja buti isi tu nešto kova so, ajde, te vakera poviše mangea, a nešto pohari mangea. Ja, so najviše. Primer, akana te montirine o video, i tuke normalno hari po na mangea, ajde, agjaar ka vakera. Po živce dža mangea. Da, a so obožavinea, primer, ki ti buti? Najviše obožavinava te gluminav jekh uloga. Te na ovel ma te meninav ma, te kerav makar jekh uloga. Adava džanela ponekogaš i te nervirinel da, Jackson? Adava non stop te ikale tu, te urave tu, te ikale tu, urave tu. Pa ja, akana tu sian sine sa ko ista šeja jekh vreme, pa posle mora pak te ikale tu javer, te uljave, pa te šminkine, pa te kere. Ko živce te džal. Ja. Aki Jana pišinela, vakerela, palo akava intervju duj dive ka sovel. Akava leske prebut. Stvarno? Džanela i me akaja doba bajdina. Nane te zamarinav tu onda, pana hari samo ka dav tu. Em posle, ja, soske na mangava te preterinav da kova. A mori but kere afi, paldena mo narodo, dik ti buti. Keda bi ovel tu šansa te zanimine tut nesave sportea, kova sporti bi mangea sine te kere? Džamlike ki šlajga. Sporti adava? Pa isto ke sport. Dali šaj jekhe situacija te nešto najsmešno so sine tuke dži akana te izdvojine, nesi situacija? So sine onaka smešno tuke, posebno. So pamtinea. Ili pamtinava jekh situacija, Fabijanea snimnea sine reklama za romski bal. I alo jekh Bugari hausmajstor, amen ki sala sniminaja sine, soske sine ki odoja sala romski bal i mora ki odoja sala te snimina sine reklama. Ama alo jekh Bugari, ov tano hausmajstor. I o manuš nijekh ni dea amenge: „Svršivte li be, dečki?“ I amen so leske tarepti: „Svršivme, edvaj.“ Dobro, adava bugarsko. Pa bugarsko, da, ja vakerava: „Svršivte li be, dečki?“ „Svršivme“, vakerava, „edvaj.“ Dobro, Jackson, vaker iskreno, kova moto, dali si tu moto, em kova tano, ako si tu moto? Pa, da. Sar? Na, pa, na, ki godi. Moto, džane so e moto, neli? So mislina. Da, na, ave motori, tapčea, benzini tharea, dža, šibinea, na, so. Abe, na, na, nema motori. Moto, moto. Abe, na, nema motori, ma ke manca, se ima to čako, nema tu motori, pučea. Dobro, more to. Kad bi ovel tut šansa te arakhe tu nesavi istoričko ličnost, taj. Ke? Istoričko ličnost. Ja, koja bi mangea sine, koja ličnost te ovel odova? Istoričko. Ajde neko, Kralji Marko. Kralji Marko. O. Kole javere ličnostesta tari ti bronža najviše cenine? Javere ličnost. Mangea te vakere taro so kerena komedija? Da, pa da, ti bronža. Pa, me ceninava sarinen, ama iskreno, eke javno vakerava, najviše so ceninava, hem sa profesionalco tano, doktor Kolj. Doktor Kolj. Ja. Omiljeno hajba kova tano tu? Paprike, patlidže. Ajde, posledno. Omiljeno heroj koj tano tu? Omiljeno heroj. Omiljeno heroj maj o Superman, ama keda uralo so sena pravilno na upro pantolge, so ladžakera. Isi jekh, čitingjum sine negde nisavo sar skeč ili vici, uirala o Spider-Man ko sa o phuvija, alo ki Makedonija, hem počinda te zadušinel pe. Vakerda, ki Makedonija siem naš, naš. Džanava ka. Džanava ka, ja. Dobro, to je sasto super. Znači, otprilika, adala prašanje odgovora sine, znači, trebalo sine hari pobrzo te odgovorine len, ali ko sekoj slučaj šukar sine se. Znači, dobro e, me mislinava deka na sine tu but akana eften te davinav tu adale prašanjencar, ama važno i tano, soske asocirinela odova sium me. Sa akala akana so vakergjan len, akala prašanja, adava i tano to ličnost. Našti te dikhe pana jekh puti akaja emisija i ka džane, znači, koj sian, so sian, ili amen da ka džana, odnosno o dikhutne da ka džane, znači, koj tano o Jackson. Jackson, ajde ka zamolinav tu, dali si tu nešto, dali primer ko nesavo društvo keda sian, uvek sian spremno za nesave skečija, nesave vicija ili nešto te vakere spontano? Ja. Znači, šaj. Ja. Možeš te pripremine tu. Ja. Pa ponekad taki ki buti, keraja buti, šalinaja amen akar, okori dikhljum jekh slika, sine jekh, sar vakerela pe, prikolica, ama ki slika isi sar plaža. Čadori, kham, avrijal šudro i ali mange ideja, phenava čhaveske, ava snimin ma, vakerava, ma samo asar i prikolica, demek me sim negde ko odmor, kova. E, keda irangja i kamera podur, ki prikolica sim. I vakerena o čhave, sar avela tuke akaja ideja, ko. Phenava, Devleskiri sila. Da, da. Dali isi tu nisavo, te vakerav, konkurenti ki ti branža? Pa iskreno te vakerav, isi dosta čhave, isi, ama na džanav dali tane konkurenti. A inače isi dosta čhave so dikhava kerena. Šaj li te nabrojine nekas? Na džanav li akana ko anava, dikhava jekh amal mlo kerela ko, vakerela ko TikTok videa, Emrani. Isi panda javera čhave, kerena dosta čhave agjaar videa, kola ko YouTube da dikhava. Me uvek phrava mange di YouTube dikhava akala so tane nepoznata čhave, kola so sniminena pe. Odova interesno mange te dikhav sar gluminena, so kerena. Ama dikhava isi but. Isi momentalno jekh adalendar, ka vakerav tuke, jekh čhavo javisalo pe mange pred nesavo vreme, ake javno ka vakerav. I man vikinela me, vakerela mange, ja, ov i tano taro Bitola izgleda. Taro Ritko. Bitola izgleda. O, Ritko, Ritko. Ja, ja. Ja, vakerela, ja, slabo maske me vakergjum, falindum tut, ari. Vakerela, isi amaro čhavo, vakerela, o Jackson, vakerela, tano baš onako čhavo, vakerela, super, pakujmo nekako, vakerela, so kerela glavice, vakerela, em o skeči tane, stvarno, vakerela, isi kvaliteti, i ov vakerela, ne, ov slabo mange, vakerela, ov vakerela, tano but, but slabo mandar. But poslabo. Ja. Stvarno agjaar tano? A, dikh akana. Šaj leske me sijum slabo, nane ništo, me ka hav jekh čaro makaron, me ka truljav. Ama problemi, me mange na sijum slabo, soske te vakergjan, soske te pučljan ma, me ka vakerav. Ov so kerela, me dikhlum ov so kerela. Ov tano jutuberi, te lel nekaske ajgar. Agjaar, na džanav dali dikhljan leskere video tu. Dikhlum, dikhlum, dikhlum leskere. Ov tano jutuberi, te lel nekaske ajgar. A tu već ked sijan hari poznato, em isi tu hari publika, tu na džala tele te publikake ajgara te izrazine tu te kere. Em tu, koga već postupinea te ove poznato, popularno, vikinena tu koncertea, diskoteke, kola. Tu so ka le o mikrofoni, kas ka le ki ajgara ote? Ka rode nekas kamera te čhive tele ki ajgara, na, nego valjani te ove spremno, te kere tuke dijalog, ja publika, ja tu korkori nešto te izmisline, te kere interesno. A odova so sijum slabo, odova i leskoro mislenje, sekas isi po mislenje. Dobro, me samo adava prenesinava so vakergja mange, koga so me vakergjum, dobro, u redu. Sekas isi po mišljenje, sekoj šaj te ko nesavo način te opravdinel adava po mišljenje, no, ko seko slučaj, amen mora te vakera i adava da, tu da isto slažinea tu, znači, ov ko po način, stvarno čhavo, znači, ov da isi le nisavo kvaliteti, akana našti vakera deka ov, ali sekoj ko po način, znači, ko seko slučaj, kerela adava so kerela. Amen nane te kera leste lafi, nego me mangava tut akate akana hari te družina amen, em ujedno te pozdravim sa amare dikhutne, širinen nesebično live, ta bi te ova ko panda pobaro broj. Jackson, dali ka šaj nisave skeči, soske džanava deka tu, i amen dikhlja amen ko Dizeldorf, na džanava dali pamtine, ko Dizeldorf ko jekh, ko Karmen keda sine, dikhlja amen, dikhlum sar tu, stvarno da kova so vakerea tano tačno, profesionalco sian ki bina, džanea uvek te ponašine tut te manušenca, znači te publikaja, so bute džanen isto nae. Akava sa so vakergja me podržinava, soske dikhlum tu i me da isto uživo. Taka da, adava ačhilo mange jekh tikno, tutar, jekh tikno adava sekjavanje, kova so me podržinava, pozdravivaske tano adava so kerea. Svaka čast, agjaar kerena o profesionalcija buti. Ajde, džanava deka tu uvek, pošto vakergjan preska deka isi tu uvek nešto, pa dali ka šaj nešto te vakere amen ili so skeč ili nešto onaka so avela tuke spontano, so bi ovel te pasinel nekako akana ki akaja emisija. Ajde ka vakera jekh vic. Ajde. Sine peske jekh tikno, i normalno tikno stalno ked džala ko WC mutrola avrijal tari šolja, na? I da phirela pale leste, dikhela i šolja, samo te, abe, so kerea, abe, abe, palem li mutrea avrijal tari šolja, abe, ah, be, čhingjol te dadeskoro šero. Dikh akana so kera tuke, uravale čhave pravo ko doktori. I vakerela, be, doktore, isi ma jekh muko tikno, samo ked džala te mutrol pe ko WC, sa mutrola avrijal tari šolja. O doktori, ma ker panika, po hari, ana le akari. I huljavela le doktori. A pa vakerela, panda i tikno, be, vakerela, nae ništo. Phenela, ka de le ko dive po duj keravde hari. E phenela, ov so ka bajrol, ka mutrol pe šukar, vakerela. I akaja do. Ale peske khere, Tajsutno dive o tikno uštola taro sebi, dikhela ko astali celo tabla keravde hari. I phenela pe dajake: Abe, mi daj, vakerela, o doktori vakergja duj keravde hari, soske celo tabla keravde? I daj iranela: Na be, mo čhavo, akala duj tuke, a okola o resto sa te dadeske. Džekson, vaker mange iskreno, kotar tuke akala skeči, akala vici, ajde te vakera, o vici, kotar tuke akana, sar inspiracija tamam šundem, ama sar avena, primer, ko kenefi našti samo akala inspiracija te aven tuke samo ko kenefi. Da, o vici avena mange agjaar so čitinava, so dikhava vicija but. A inspiracija agjaar me so mislinava, ola tane so kerava lafi, so nekoj phravela mange interesno slučke, akar okori. I me sa odova kerava len ko skeč. Ko amare, ajde te vakera, o plemija romanane. Ja. Neli, te vakera Baručije, Topanska, Džambazija, ja, neli, ništa. Kas bi izdvojinena onaka sar najspremna vicenge ili smešno plemija, te vakera? Smešno plemija? Mange Topanska, em o Kovačija. Onda objasnin mange soske o Kovačija nane kovačko teksti ko gilja. Soske ka izgledinel deka francusko posle gili. Vake zum, gija zum. Džan so kole gili francusko. Dali ka šaj e gili te kere akana ki brzina, primer, kovačko, ali te pokušine kovačko te kere? Šaj, savi gili? Pa ajde, birin tu, nane veze. Ama ko kovačko tekst. Sa ko kovačko, ajde. Ama na džanav fino kovačko, ama ka pokušinav. Ajde, pa davaj, tu talenti sian. Savi gili, samo setin ker ma gili na avela mange. Pa ajde, so e aktuelno, kana na džanav me. So e aktuelno, Bernat, Bernat, Tarkan, Ervin. Tarkan, Ervin. Pleskavica, primer, ajde, Pleskavica. Džane? Taro Ervini. Taro Ervini. Na džanava la odija šukar. Dobro, ajde. Onda, ajde po tvoje. Ti sa ola gilja džanava, kana našti setinav ma e gili. Ake ka pomožinel tut o dat. Ajde, mo dat, pišin mange gili. A sana sarine, soske kovačko džane te gila. Oja, be. Sa i te astara. A, rozum tuke sar maksumi, tuke aci umazumi. Naslanea manda soske, teke sahunami. Mo zivdipe nasalea. Na džane gili. Dobro, u red. Ma te mučinav tu akana dalje. Men izvininav me sa e kovačenge, na te zaebinav e kovačen, nego manga jednostavno te ovel amenge ake, akava tano fakti be, nane zaebancija. Pa na, dobro, Džekson, dali isi tu niso argumenti akaleske, soske na ikalena pe o teksti ko kovačko? Ja, čače, giljansko kerena. Sa be, sa isi. Džambasko, giljansko, topansko isi, baručisko, prištelačko, sa. Samo kovačko nane. Nane, soske nane? Nikad na razmislingjan adalestar? Na, iskreno na. Pa ake trebalo te razmisline, te šaj akava te objasnine ko nesave naredna nesave emisija ili pa ko tro adava. Me džane li soske mislina na kergje o kovačija, kovačka gilja. Ajde šun. Ka alan posle seko album te kovinen les neko duvari. Soske? Pa kovačija. So, i ka zum album, akana ka kovinav le. Dobro, isi taro Ramko e Kadeja. Ama ov kergja la ki Paramisulja, na e čače. Da, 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 pa dobro. Sar sine bre da ja bistergjum. Emine, nešto. Emine, oje, oje. Nejse, nejse, nejse. Dobro, koj tano akana ti naredno, vakergjan deka ka ovel jekh muzika, ka kere akana spremine, znači, spoti, ja. Spoti e Erdžanea taj e Sekilea. Sekilea. Često, znači, akana e Sekilea kerena adala muzička spotija, barem kozom me so džanav posledna nesave berša. Pa, šaj da kere, Sekilea sijam orkestar. Često sijam zaedno. Često, često šune, često sijan akate da. Taka da. Ko seko slučaj, šukar. Dikh akana, već 1 sati hem 5 minuti siem. Na džanav dali si tu volja pana te produžina ili sian barjamo. Sar ka vakere tu. Avdive neobično dive, avdive sabota. Avdive sabota, pa adaleske so tano sabota, na mangava te maltretirina ni tut, a ni amare dikhutne, da, ajde te dikhava amare dikhutne, dali mangena te produžina ili na, ka slažine tu adale? Ajde, okej. Amare dikhutne ka ili te sova ka. Na, be, na. Soske isi dosta džene, isi amen dosta džene so dikhena amen, znači, akana ko YouTube, ako džava akari ko kori, sumirinava negde siem 150 džene, znači, sasvim tano solidno i brojka, taka da bi ovol nefer akana te prekinina, hem te, neli, te kamenge korane serije. So dikhe, dikhe li korane serije, be? Ko siem već ko korane serije. Korane serije na dikhava, počesto dikhava filmija ko Netflix, komedije, odova dikhava počesto. Ko Netflix komedije, koj tano tro, kas obožavine najviše taro akala komedijanska, te vakerav, stranska glumci? Komedijancija? Pa isi ma poviše, isi ma Jamel Debbouze, Marokanco, Gad Elmaleh isto. Me poviše dikhava len akala francuska. Ko germansko na džanav šukar hem na dikhava. E, ake tani be, o pani sovla, tačno. O pani sovla, o pani sovla, o dušmani na sovla. Ja. Bravo. Arakhlela. Arakhlela. Pa dobro, na perela ki godi mange da. Dali dikhea stand-up comedy? Stand-up dikhava, dikhava o Rakso tari Makedonija, bistergjum lesko anav, ov tano tari Strumica, mislinava. Akana i tano but popularno, isi le isto filmija, bistergjum anav lesko. Inače dikhava stand-up. Ov i tuke onaka momentalno najšukar ili so? Pa momentalno ov i mange ja spremno raklo. Fino tano, fino šukar kerel. Em, plus sar so šunava ki Makedonija da gelo but anglal. Ajde ka puča pana te amare dikhutne, dali te produžina i emisija za 10, 15 minuti ili te prekinina. Pišinen, da bi te džana, soske na mangava te maltretirinav ni e Jacksone, a ni tumen da, normalno. I adaleske amen ake ka muka amen baš adava, soske ne bi ol nefer akana, neli, amare manušen, amare dikhutnen, amare koj so obožavinen la tut, znači te phenen, ko seko slučaj mangaja te da lenge da nešto. Ake. Pučela o eno nešto, Sevgjul, puč le kova leskoro najomiljeno vici hem te spodelinel. Okej, ake. Koj tano tro najomiljeno vici? Pa, isi ma but omiljena, ama mange najomiljeno sine so kergjum, na džanav dali dikhljan, so džala o mato, sine peske jekh mato, i štol te džal ki zabava. I taro pivi astargja le o vogi, akari okori, rodola te džal ko WC, gelo ko WC, nakhle i zabava, tajsutno dive, tajsutno dive kerela pe amalencar lafi. Abe, vakerela, čhavalen, erati ked geljum ko WC ki zabava, me prvo puti ko mo životo, vakerela, dikhljum zlatno šolja. I akala, sar be dikhljan zlatno šolja? Oja, vakerela, naš be so kera lafi, zlatno šolja. Abe, zlatno šolja, me te mera, aven phiren manca ka dokažinav. Ajde. Džana ki isto sala, i vakerela, abe, izvini, kote sine o WC te sikavav me amalenge i zlatno šolja? I o manuš akana bunimo. Phenela, zlatno šolja nane amen, inače o WC akari tano. I ov uštilo, džala ko WC, i o konobari setingja pe. Savi zlatno šolja, be? Au, Ferus, izle akava, ingja pe erati ko to saksifoni. Akava mange mo omiljeno vici. Jekh pozdrav dži ko Ferusi, hem leskoro saksofoni. Pozdrav. Agjaar da pana ne više bijava korone kola, aj, ka korisnina. Ake, baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, a posebno pozdrav džala dži ko to dad, o Imre, Adem. Pozdrav, stari. Ake, jekh pozdrav isto dži ko amaro, mo kolega, o Bate Sevgjul, čhivgja mi anava, Sevgjul 1 i Sevgjul 2, ov i tano o Sevgjul 1, znači kalo Sevgjul hem parno Sevgjul, Sevgjul 2, mange dende broj 2, ko seko slučaj, o počitimo hem manglo mo phral, pozdrav dži leske, pozdrav dži ko sa amare. Jackson, nane jednostavno, mora akava te vakerav, barem me adava agjaar dikhava, deka nane jednostavno uvek te bavine tu e publikaja hem te kere entertainment. Dek, džanav deka, akana, iskreno, pevači ka iklol ka gilavel, glumco ka gluminel, sa okola bukja so i tane, znači isi mi sa okola so šaj te kere le. A tumen sar komedijanci ili manuša kola so bavinena pe komedija, uvek i tano pharo lenge, znači, po ekva sati, jekh sati te zabavine manušen. Ja. Dali desinela pe ponekogaš te osetine deka i publika i tani, sar te vakerav, hari pophari te dodirnine len, te opipine len, te rese dži lende? Pa iskreno te vakerav tuke, odova osetingjum ked sijum sine ko jekh bijav, vikinđe ma Kosovajra. Kosovajra, i akana tu kerea, objasninea, kerea, sarine agjaar dikhena. Na svatinena, ili? Na svatinena, i vakera, de angulija kaja, dikhena. Da, da, akava i tano, akava i so manglum te pučav tut. Znači, dali tu akana, korko i tuke, beše mikrofonoja te anglo lende, hem osetinea deka Nane. A odova i but i bitno. Soske ked dikhea i publika reaginela, dena tu sar te vakera, dena tu sar volja, be, poviše te ikale te izvodine te kere. A tu ked dikhea i publika valjani te asal ola, dal dime. Te na, deva gule, sar valjani te kerav lafi, te sa kerav. Hari, isi asavke momente. A odova slučinđa pe mange ko kosovarsko bija. I sar spravinea tu odolea, primer? Dali tano ponekogaš? Ništo, me sar so kerđum mange mi programa, me produžinava, na zamarinava. Dobro. Dali sine tu ozbiljno, dali sine tu nekogaš ozbiljno zakane da baši nesave emisije ili pa te vakerav skečija kola so na paririnde? Znači, soske normalno deka ko skečija, ili pa te vakerav akana ko vicija, koristinela pe ponekad i nesave lafija kola so, neli, ja, ja, ja. Pa iskreno, lično mange na sine nesave zakane ko agjaar skečija kola, ama jekhe malea so sniminđum, sine leste zakane soske ov avela tari Italija. I amen sniminđam jekh skeči, demek, ki Italija ko nesavo kampo, spomninđam o kampo. I olenge alo odova sar uvređa. I zakaninđe pe čhaveske, pa mora sine te brišina o skeči, akari korin. Ja. Znači, desinela pe odova? Ja, ja, sine lenge sar uvređa, soske spomninđam lengoro kampo. I mora sine te ikalav o video, soske sine čhave bari problemi, a zakaninđe pe leste. Jackson, keda spremine i programa, dali tani i programa uvek povezimi em krojimi ko keda publika kote so džaja, s obzirom deka tu džanea kaj džaja, znači kola publike, ja, koja to akana, ja. Dali prema ki publika kere krojine o planja ili pa o programsko plani, mislinava? Ja, pa, ked džava agjaar, počesto vikinena ma ko bijava da kerava skečija. Znači, počesto koristinava te ovel sasake, bojrake, džamutro, nešto. A ked vikinena ma agjaar diskoteke, parte, akari kori, dikhava so pointeresno bašo terne, soske počesto terne kola bukja džan. I preku lende, kaj džava, odoja tema kera. Dali bešlan nekogaš, primer, tu već koristingjan kate vakergjan deka duj, aj, izdvojingjan duje plemen, kola so i tane onaka ambicije dena tu baše adava smešna so i tane, neli, vakergjan o Topanska, hem, koj sine panda, hem o Hem o Kovače. Hem o Kovače. Dali bešlan nekogaš lencar onaka i baš te šaline tu ili pa te le lendar da nešto nekogaš? Ja, sar na. Dešava. Dali isi to anava? Pa me romnjakiri familija tani Topanska. Me sekoja dive sum ko skečija. Aha. Ja. Koj tano, dali šaj te izdvojine primer? Koj tane adala tipično, ake me džanava, okova puti koga kergjum ine e Mike lafi, e Fabianea, o Zupče. Ja. Vakerela e Duzeskere, džane. Na, džane. Ač, pa, do, puro Duze mulo, valjda rame, ja, telesno, nego o Zeadini, o Papina so arakhenava upre, o Sefo. Okej. Ola tane adala kola so, ajde te vakerav, tipično, znači, ola. Ja, ja, ja. Dali nekad bešlan lencar ili javerencar? Lencar na, lencar na bešlum. Lencar na. Bešlan li nekogaš, koj tane adala, so primer lendar le tuke isto inspiracija ili pa? Iskreno, but lava inspiracija, mora te vakerav javno, tar mo sastro. Lava lestar inspiracija, o manuš peske asavko prirodno, so kerela lafi, dela tu ideja. Ov nae svesno deka smešno, ov kerela peske lafi. Ama me agjaar so dikhava le, gotovo, čhava mange ki džepa. Me romnjakoro vujko isto, ola i topanska. I ov isto kerela lafi sa topansko, ama jekh momenti koristingja, vakerela deka ov sine novinari, akari okori, i mesto te vakerel metafora, ov vakergja anafora. Akava miši pripadinela ki anafora, na, mesto te vakerel metafora, ov anafora. Te vakerav tuke nešto interesno, akava desalo lično me dadeske, na džanav dali džanea me dade, lično me dadeske desalilo pe, šun akana. Phuro rom, ko berša, na džanela šukar i čhib, ama alem azulante te prijavina amen. I akana o bekhlja negde ko adaja, neli, amen maksimum čhave tikne, i akana šunda nekoj nekastar, nise Romendar li nekastar, vakerena naci. I ov gelo ko intervju adava so vodinela ine pe, vakerela e manušeske: Ich bin Nazi. Me inum nacisti. Ja. Akana dobro, ako vakerela adava tano, mora te protokolirinel pe. I zamislin, akana sarine amen dobine togaš adava Duldung te vakerav, te ačhova akate, koj dobinela izgon? Samo mo dad. Sem pišinela ko izgon, nacisti, nane tano akate. Znači, jekh lafi šaj te koštinel, mangava te vakerav deka jekh lafi šaj te koštinel, znači, but problemi, akava tano ponekogaš ko na džanea šukar o termini te koristina le. Taka da, ake, ponekad desinela pe adava. Keda čhilem ko to sastro, pa dobro, vakerela na blisko, šaj te vakere, te džana koj. O sastro vikinela pe Osman, Osman. Kotar tano, tari Šutka? Tano tari Šutka, ja. A me romnjakoro vujko tano o Beni. Faredini, 12 kokoški, ki Topansko ulica so više. Faredin 12, tamam, 12 kokoški. E, ola. 10 se vo granka i 20 se, sar vakerela, vo igranka. Vo igranka. Dva, aj pa tamam, dobro. Ej, Topansko sine o Faredini? O Faredini tano Topansko, ja. Dobro. Na džanljum, na džanljum adava. Dobro, me da davno ikliljum tari Šutka, i adaleske hari bistergjum e manuša. Te irana amen ko adava so i but specifično em so but džene, ajde te vakerav adava, na džanena ili pa na lele adava ko obzir deka tani phari buti te ove entertainment, znači jekhe manuše ili pa te vakerav jekhe publika jekh berš te, akava jekh sati te zabavinela, te ove entertainment, te asakerela, znači tano but pharo. Dali desalilo pe nekogaš primer ki ti programa koja so kergjan la, palo dova korkori tu te ove hari nezadovoljno te performans? Na, iskreno, na. Me, soske me džanava, ako na sa, me što se ata, ako na sa, ama džanava jekh deka ka phajron. Em, iskreno, na. A odova i but i bitno, tu šaj te pišine tuke, te izmisline so mangea, tu ka sa tuke, ama dali bitno, dali o narodo ka sa? Tu odova mora te misline. Adava, soske sekoj jekh svatinela. So i tano važno ko adala vicija, važno i tano te rakhe lafija kola so sarine ka haljon? Ja. Ili pa, soske isi tu vicija kategorizirinena pe. Isi nekogaš vicija kola se tane but intelektualca, sarkastičko, sarkastičko buti tane, sarkastičko, znači adava ko niso intelektualno nivo kerela pe, hem isi nisave kola tane but prosto vakerge. Kola to birinea len? Me po moje, sar dikhlava odova, ko jekh vici valjani prvo na prvo te iskažine le šukar, soske isi nesave vicija komplicirana. I tu mora te haljove le. E tu akana valjani te iskažine le šukar, em sar dujto te glumine le, za da te ol interesno. O vici sar vici tu ka vakere le, ama nikoj ni na halilo tu, ni na asani. E odoleske tu valjani te iskažine le šukar, amare Roma te haljoven le, soske mora te vakerav amare Roma harica phari te svatinen nesave vice. Em dujto mora te odglumine le, za da te ol interes. Jackson, mora te pučav tu hari povezimo akana te dadeskere generacija. Okej. Novinarsko pučiba. Okej. Dali ka ane, kad bi anini jekh paralela na taro adava vreme koga to dad kerela ine o skečija, o vicija, neli, Hem o timi taro Hajgara Band, hem tu akana paralelno, dali isi razlika između adava vreme, ma akana sar kerela pe o način, hem o celokupno buti keriba, dali isi razlika? Pa ja, me mislinava deka isi hem odova bari razlika. Soske sar prvo, ola sine tane efta džene, a me sijum korkori. Tu ko efta džene ka izigrine, ka kere, ama korkoreca popharo. Em, ola sine togaš, sine televizija, sine javera bukja, a dodeka akana o vreme menindilo. Smatrine deka ko avdisutno vreme tano but pokolaj te kere asavke proektija, nego togaš ko adava vreme koga ine ola? Ja, akana ko denešno vreme tano pokolaj te kere nesavo proekti. Soske isi amen više profesionalna čhave so džanena te sniminen šukar, so džanena te montirinen šukar. A dodeka togaš lea sine kamera, phere i baterija, o kasete te oven čuče em snimine. Dobro, taro komercionalno aspekti, da ka džav ka pučav tu akana, taro komercionalno aspekti, odnosno taro materialističko da aspekti, dali tano pokolaj akana te zaradinea, dali, znači, tumaro da, ili pa ko adava vreme sine poednostavno? Ili pa i publika da ujedno, dali ko adava vreme poviše prihvatinela ine asavko nešto, otkolku avdive? Pa me mislinava i publika, šaj te vakerav, prihvatinena ko avdisutno da vreme, ama me po moje, togaš sine prihvatinena poviše. Soske togaš na sine koj aver, samo Hajgara Band sine. Em samo ola sine ki jak. Alo be? Da, da, pa don deneska me mora te vakerav o čhave tane kompletno fenomenalna, akava mora te vakerav deka uz dugo poštovanje sa akale čhavenge kola so bavinena pe ki adaja bronža, me vakerava deka originali peske original. Da, naravno. Na postojnela, na postojnela. Ni na te postojnela. Šaj samo kopij te ovel, ali originali peske original. Ja, ja, ja. Znači, već i tano, me vakerava svaka čast čhavenge da. Aki i Erzomana mangela te pučel tu, vakerela soske ov vakerela o lafi Devleskiri sila. Devleskiri sila. Pa, agjaar koristinava nešto keda ko, koristinava, pa Devleskiri sila. Agjaar. Si religiozno? Pa te phenav tuke iskreno, na baš, ama okej, verujnava ko nesave. Ko so verujne? Ko Devel. Dobro, ajde, ma te džava akana me religiozno, te ka bušinav tu. Na ka zadinav tu ko adava. Naj problemi, ti emisija, ker so mange. Na be, na. Ti posle te na ave više. Na riskirinava doboka, na riskirinava doboka. Me mislinava deka jekh sati hem te kvaš siem već, ake 22 minutija. Jackson, mora te vakerav tuke deka stvarno milo mange, akana privatno amen na pendžaraja amen, duj puti, trin puti kontaktiringjem amen. Mora te vakerav tuke deka muklan mange jekh dosta pozitivno utisak, stvarno akana, najozbiljno, znači tu šaj i te šalilo pe manuš, a i ozbiljno da te kera lafi. Ko sekoj slučaj, mange avdive osetinava privilegirimo, em stvarno da, but šukar nakhla mange o vreme, znači kote so duj džene, baš onaka mangljum hari te zadinav tu levo da, desno da hari, Ja, ja, na nameraja nešto protiv tute, nego baš dobronamerno, soske džanava deka tu šaj te prihvatine akaja šala em ka svatine so mangava, kova sine, znači, mro. Ja, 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 ja. Nadinava ma deka uživingjan isto sar me. Ja, super sine, pozdrav tuke, da, sasto so vikingjan man. Tuke sium uvek akate, naj problemi. Pozdrav sarinenge isto so dikhle amen. Mangljum te ova harica ozbiljno da dikhena ma sarine ki šala ko kova, ama fino hari te kera amen da ozbiljno lafi, na džala sa ki šala. Pa dobro, me potrudindum avdive, znači, te mešinav, tu primetinea akana, ja, ja. Celo emisija me mangljum nekako te, adava te opravdinav da o naslov emisijakoro, odova sium me ipak, znači, tikni avtobiografija, da, treba em te la ko obzir, a ujedno i normalno manuša soske inam prepoznatljivo, znači, la šale da, hari komotno da te ova, baš onaka te družina amen. Sa adava pokušingjum nekako te, ko jekh than te mešinav, ta bi te šaj te iklol jekh adava so iklilo, me nadinava deka sine šukar, hem deka sian tu zadovoljno tari emisija. Hem bi preporučinava i podorik da te dikha amen, znači ka dikha amen ko sekoj slučaj, obavezno, ja. Isi ma man, normalno, isi ma manda proektija kate uredničko programe, kola so namerinava e čhavenca taro amaro, taro Ajgara benda i ujedno tu da normalno te kerel pe asavke nesave šuže bukja, kote so adalea ka promenina hari i situacija da e Romengiri. Mora te vakerav, pozdravibaske tano tumen sarine, na samo tu, nego sarine kola so bavinena pe momentalno adalea, hari te posvetinen vreme, te asakeren amen, ili pak ko puro način, adava so ola najšukar džanena, znači, dali ka ovel kuvarsko programe, dali ka ovel asajbaja, dali ka ovel političko, dali ka ovel gilajbaja, dali muzičko, znači, sa akala i tane ko akala pandemije, te vakerav ki akaja perioda koja so i tane akana pratinela amen, šukar i amenge adava. Mora te vakerav, trebela te cenina, trebela te cenina sa amen, kola so konzumirinaja asavke programe i te džana, primer, pošukar te da tum, panda poviše te da tumen adava šajipa, ta bi te keren i panda pošuže programe, ta bi te šaj, neli, i amen da te sikavani so na domet akaleske. So misline tu bašo akava, dali ki akaja perioda sar so akana i pandemija vladinela? Pa me mislinava deka akava i, ko akava periodi, deka šukar i soske akana sar phanljam i sa andre, nane kaj te džal manuš. Agjaar isi tu so te dikhe, ikljoena pejači, ikljoena aktera, ikljoena razno nacija amare romane, razno kola mangava te kerav, zanatija so isi len, hobi. I dikhea tuke, pratine, nakhave o vreme, nane kaj te dža. Agjaar, agjaar. Ja. Posledno prašanje, ka avel mange akale, ma dali ka phanav zaključno prašanje. So misline taro akala popisija, dali šungjan uopšte kaj isi ki Makedonija popisija, so Ja, šungjum, šungjum. So misline baši tuke, so bi trebalo ine prema tute o Roma te len li than ko akala popisija, nali, soske amenge važno akala popisija, dokolku pišinaja amen deka siem Roma, ili pa nemoralno i tano, so i tano to stavi ko adava? A me mislinava, bi mora sine te ikljova sa Roma te potpišina ko popis. Em odova i normalno, amenge važno te dikhen kozom Roma sijam ki Makedonija. Soske ka dikhen bari brojka sijam, ka ovel amen šaj nesavo unapređenje. Agjaar ka dikhen nane but Roma, ka frden amen ki strana, sar so frden amen stalno. A, ne se mnogo. Agjaar tano. Uvek, uvek kova adaleske povikujnaja. Znači, me povikujnava sa e Romen, pokušinava uvek ko me emisije krajno te vakerav, te dav jekh apel dži ko sa amare Roma, soske tano važno, znači, te len than ko akala popisija, so promena ko ola situacija Romengiri te promeninel pe, pa dokolku mangea ke ka dav tuke da prostor te de jekh apel dži ko sa amare Roma, hem adalea te ov zaključno te završinav disutni programa. Ajde, apel dži ko sa amare Roma, te kheda amen te da sarine popis, te ovel amenge šukar, sa amare Romenge, te sikava deka sijam sarine zaedno složna, te kera amaro budućnost, te ovel amenge pošukar. Ka kandidirine tu za gradonačelnik akava berš ili sar? Pa, kana ka dikha akala, o mandati koj ka iklol, pa sastipe me ka dža. Ka pokušina. Te ove mange sasto, mange na nešto javer, stvarno Jackson, te ove mange sasto, mo phral, so sian sine avdive mo gosti, kova so ake, te vakerav sat, sat i pol vreme, baš onaka družisalem domakinsko. Ja. I baro pozdrav te dadeske, baro seljami, pozdrav pošto sarine. Baro mandar, znači, dži te roditelja, hem dži ti familija, normalno. Inšallah, Devel neka arakhel tumen tari akala pandemija, sa amare Romen te arakhel, inšallah, Allah tari akaja pandemija. Drago ine mange stvarno, super, znači, nadinava ma deka na okola akaja posledno emisija, nego ka družina amen i ko javer da prilike, ko javer nesave emisije, znači, zaedno. Obavezno, te zahvalinava tuke da isto, pozdrav tuke, te familijake, sa amare gledačenge, dikhaja amen ki javer prilika. Sigurno. Lokhi rat, hem sasto so sian sine amenca. Znači, akana, živ tu, odmorin tu. Dokolku mangea te dikhe emisija, šaj i ko YouTube da te dikhe, Roma Integracion Centrum, šaj te rode, znači, ko YouTube i tano već arhivirimo, i normalno ko Facebook ačhola, taka da šaj adava da te dikhe. Baro pozdrav, znači, dži tute, hem dži ti familija isto. Pozdrav tumenge. Ja, čao. Pakjavale dikhutne. Akaja sine i emisija Jackson Comedy. Nadinava ma deka tumen uživingen isto sar me so uživingum. Verujnen deka baš akala programe spreminaja len, znači, hem keraja len tumenge, ta bi te šaj, ake, te družina amen, te ovel amenge fino, znači, amen da o Roma da te sikava jekh solidarnost tari amari strana, ta bi te šaj te bistra barem ko momenti adava so kote so nalazina amen. Znači, iako siem taro virtualno život, te vakera dživdipe, dikhaja amen preku socijalna mreže, ali pale vakerava, akava i tano jekh delo kova so tumen mangaja jednostavno te družina amen tumenca. Znači, te sikava tumenge nešto šukar, ta bi te šaj te bistren, barem kaj ki adaja situacija kaj so nalazina amen. Sa dži kote tumen postojinena, amen da ka postojina, sa dži kote tumen podržinena amen, amen ka ova tumenge akate, znači, ko sekova slučaj, te oven mange saste ko akala but šuže konstruktivna komentara kola so tumen mukle, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, a posebno dži ko podrške kola so dena, znači, o čhaja taro TikTok, hem o čhave, i Ana, i Erzumana, koj siem pana i Miradija, ma te nabrojina akana ko anava, ma te ačhol nekaskoro atari da, znači, jekh baro pozdrav dži sarinende, a posebno dži ko mre verna gledačija, kola so uvek i tane uzo mande, hem kola so šaj me lencar uvek te računinav, te oven mange saste, ceninava tumen, tumaro sevgjuli, ačhoven e Devleja, hem sar so vakergjum, pazinen tumen, vodinen računi, a jekh adalendar ma bistren i tumare aplikacije te pheren, te okolku isi tumen so prašanje za aplikacija, slobodno šaj te obratinen tumen mande, a me tumenge ka pomožinav sar te pheren i aplikacija bašo popis. Adava i tano. Znači, nesebično spodelinen akala informacije, hem dži ko dikhiba. Znači, tumaro sevgjuli, šukar rat, mangava tumen, prijatno. Be strong.